Mister Spirit of Fiji. Rogoca, nikua na ika6 ni siga ni vula qo ko May, me vaka ni sa sivita vei keda na 8 ena 17 na miniti, ia au a kolu ni keda dau namaka tu kina na noda sere vou, K Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca, dua na italanoa ni sere e dau mai tavoci ka talanoataki yani na ivakamacala ni sere, ka na dau sarava live tale ga, rogoca live na sere kei na kena ivakamacala kei koya e lagata ena bogi vinaka nikua. Me vaka dau vakaraitaka tiko yani ni a vuqa vei keda eda rogoca eso na sere, eda rogoca tu, eda sega ni kila ga tiko se cava mada na ibalebale dina ni kena gadrevi me buli na sere qo me vakatetei yani. Na cava na uto ni talanoa se uto ni veika e tiko e loma ni sere qo ka gadrevi me vakatetei yani. Ia, vei kemuni na veiwekani sema tiko mai, rogoca na macawa sa oti sa mai soli tale kina e dua na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Macawa qo ka kevaka o gadreva me memu, na ka mo cakava qo ka, mo sa sarasara live ga mai, dua me nomu likes, share-taka sara live video qori, me rawa ni o oka ena vuku ni loloma e vakarautaka tu vei keda o Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Qai namaka mai na taro, na taro ena tarogi tiko yani ni na oti sara ga noda live video ena bogi vinaka nikua. Na itokani draiva qaravi Samu Turagatani sema tiko mai qo ka ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca. Viti FM Sere Vou, e kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka ni sa sivi keda na 8 ena 18 na miniti ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai, e. Ia na vakabula tu vei kemuni kece sara dou nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena veibogi kece ni Moniti ki na Vakaraubuka. E, bula vinaka vei turaga Kai Tevita Suka. Isa, bula vinaka Tevita Suka, vinaka vakalevu sara Kai na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ana Raluve Turaganiwai, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Bena Valentine, bula vinaka na sere tarava qori me qai votai vei iratou, vei Inosi, ka vakarogo tiko yani qo ka ena yard nei Elia Engineering Services e Velovelo mai Lautoka ena bogi vinaka edaidai. Ia, vei kemudou tale na ilawalawa dou vata voli mai qori ena vuku ni nodra bogi. Vei kemuni kece ni security na noda vanua, vakatale kina vei kemuni kece na tabana ni liga ni lawa, liga ni wau na noda vanua, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena dau digitaki tu na Viti FM itokani ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka, na yaua ni nodaru sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, e. Coko i Savu, va Faith Radrodro, bula vinaka. Rogoca vei kemuni kece sara sema tiko mai ena bogi nikua. Kevaka o gadreva me na nomu na iloloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, na ka mo cakava qo ka, kevaka o vakarorogo tiko mai, sema tiko ena Viti FM Facebook page, raica kina live ena bogi vinaka nikua, dua me nomu likes, share-taka na live video qori, qai kena karua qai namaka mai na taro. Na taro ena tarogi tiko yani ni na oti tiko noda live video ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka vei Sen Elenoa Niucavu, vakatale kina vei Biza Bogitini. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena vanua levu Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Eremasi e Bale Tabua, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara dou vata mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca noda sere vou ena bogi vinaka edaidai, na sere mai vei Nicky Bedos. Nicky Bedos, na italanoa ni sere, na yaca ni sere, Vesu Mona. Nicky Bedos, na gone yalewa qo ka e dua tu ga nona matasere vakataki koya, ka cavutu mai e loma ni, ena vanua vakaturaga, ena yasana vakaturaga o Nadroga. Ka na marama na tinana, e dua na marama ka kilai levu sara ena noda Viti ena buturara ni lagasere ka na daru veivakamarautaki, sai koya o Lia Osborne. Lia Osborne na marama na tinai Nicky Bedos. Na yaca ni nona sere ena yakavi nikua, italanoa ni sere ni Vesu Mona. Vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi nikua, na italanoa ni sere Vesu Mona. Qoka na sere qoka vakaraitaka tiko o Nicky Bedos ni italanoa ni sere qoka me baleta sara ga na Vesu Mona, e baleta sara ga na gauna e dau approach kina, se gauna e dau vasaga kina e dua na cauravou me veitalanoa vei dua na gone yalewa. Na imatai ni approach na Vesu Mona, se ko nona saga o cauravou me vesu monataki gone yalewa qoka, me rawa ni vakaio o gone yalewa ena imatai ni gauna e rau na sota kina. Kila, qai dau tu e vuqa na veitalanoa, na ivakarau ni veitalanoa ena vakaraitaka se vakarautaka o cauravou. Kaya mada ni rau sa veitalanoa ya, na mara ni kaya o cauravou, raica, au na veika kece au na binia e matamu. Na ka kece ga o gadreva, na ka kece ga o gadreva tu qori, au na biuta e matamu, o na sega vakadua ni na vasasaqa, e? So na mataqali veisimona vaya, e? O na sega vakadua ni vakasasaqa. Ena sega vakadua ni tarai ligamu na, o na sega vakadua ni tarai ligamu na barasi ni savasava mo savata kina isulu. Na veika kece, na ya kece ni loma ni vale, na veika kece va loma ni vale, na veicakacaka kece, au na colata taudua o yau. Kila e so na italanoa, so na veitalanoa e caka vei dua na goneyalewa me veisumonitaki koya me rawa ni vakaio kina. Qai dau vuqa, qai dau yaco tu me laki, na gauna sa dau laki vakaio kina na goneyalewa, qai dau laki kilai mai muri na dina, e? Ia sa bera ni sa vakaio oti, ya na italanoa ni veisumona e talanoataka tiko o Nicky Barrios ena bogi vinaka nikua, me vaka sara ga na imatai ni approach. Ia, dau kila levu kina o keda na, levu keda na tagane ni Viti, vei keda na cauravou ni Viti, ni sema tiko mai, dau vuqa na veivosa kamica ena dau cavuta vei goneyalewa me vesuka kina na mona, me rawa ni kua ni vuki tani, me rai tiko ga mai vakadua vaqo, me tirivutaki iko tu ga mai, me yacova na nona sa kaya, io, au sa domoni iko. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere ni veisumona mai vei Nicky Barrios, meda na rogoca sara yani ena bogi vinaka edaidai. Ia rogoca vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Dua nomu likes, sema na Viti FM Facebook page, likes taka ena bogi vinaka edaidai. Dau wele toka da mai vakasagai. Duatani ga na yalewa ni Viti. Se cava? Cauravou era dau yalolailai. Ni ra vakasega yani ko ra na yadi. Oi, oi. Na va fix fix na set, mo lai rauta mada. Ni ra tini ga na step, o ira na yalewa, na yalewa. Na va fix fix na set, mo lai rauta mada. Vakatini ya mada na nomu. Yame, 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 yame. Dau yabe, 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 yabe. O vosa kamicaca. Sika lutu ki na ona. Io. Wewe leita, sega ni vaka. Vakaisi kina vakatubu, me rawa ga na lomamu. Lomamu. Vaise, au se chaiva mada vaqo. Na va fix fix na set, mo lai rauta mada. Ira tini ga na step, o ira na yalewa, na yalewa. Na va fix fix na set, mo lai rauta mada. Vakatini ya mada na nomu. Ka ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere Vesumona mai vei Nicky Barrios. Bau katikati matana ca sara na sere ya ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni Vesumona, nomu vesumonataka e dua na gone yalewa mo rawa ni, me rawa ni tirivitaki iko toka vaqo me vakaio mai. Ia vei kemuni na veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, rogoca qai namaka mai na taro Na taroga sa tiko ga yani, ni oti na noda live video na bogi nikua, rogoca, o Niki Beros, o koya na gone yalewa mai na yasana vakaturaga o Nadroga, e vasu, e Qamea, na marama na tinana, e dua na marama kilai levu tale ga ena noda vanua, vakatale kina vuravura, na buturara ni dau lagasere kei na veivakarautaki ya o Lia Osborne. Rogoca, nomu likes, nomu share, me rawa ni soli vei iko na iloloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Namaka tale botiboti, ni toka dua na veiqaravi sa mu turaga tani. Namaka tale.